Da, croeso. I'r Oedfa Bore yma, mae'n braf iawn y cyfle i weld yn gilydd ac yn fwy braf cael cyfle i gyd addoli fel hyn ar bore sydd. Fi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa Bore yma a bydd y baned ar ôl Oedfa a wedi'r cyfle i gael ysgol Sul tua cwartiau i 12. Mae yna yn yr wythnos, cofiwch bod cwrdd gweddi nos Fawrth am gwarter i 8 fan hyn neu ar-lein. Cyfle i drafod Emyr ar Zoom nos Iau, dan ofal Wyn, ac yna mae'r clybiau plant yn Llanisian nos Wener. Un coeddiad blaen rybydd, mae yna gwrdd aelodau, ni'n gorfod cael gwrdd aelodau cyn dechrau mis Ebrill mwyn trafod a phenderfynu bydd wneud ynglyn â ymddiriedolwyr yr eglwys. Bwriad sydd gyda ni yw cyfarfod ar ddydd Gwener ola'r mis, ar 11 o Fawrth. Does dim clybiau plant yn os Wener yna, felly bydd yn gyfle i ni cyfarfod. Ond os chi'n gwybod y barod bod chi ddim yn gallu gwneud y dyddiad yna, os newch chi roi gwybod un o'r uneddiad, ac yna falle cyniau'n drefnu mor fuan sy'n bosib rhyw ddyddiad arall. Felly cofiwch am hynny. A'r goeddi'r ola, mae casgliad y mis yn mynd at yr Wcrain, felly cofiwch am hynny, mae cyfle i roi trwy blwch yn yr ystafell gefen neu trwy law rhian. Dyna'r coeddiadau, yna ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yw ni yn diolch yn fawr i ti am gyfle unwaith eto i ddod gyda'n gilydd i'th addoli di. Arglwydd i diolch i ti bod hynny'n bosib am yr hyn wyt ti wedi wneud yn dy gariad, yn dy ras, yn dy helioni tuag ato ni, trwy roi dy fab dy hun yn ein lle ni. Ni'n diolch i ti bod ddim wedi aros yn ogoniant yn efoedd, ond wedi dod yn un gostyngiedig, yn un nath roi'r cyfan heibio mwyn achub pobl fel ni. Arglwydd yw, ni'n gweddio y bore yma, bydden ni'n profi bendith wrth fod gyda'n gilydd a mwynhau cwmni gilydd. Ond bydden ni yn profi fwy o bendith wrth ni ddod gyda'n gilydd o dy flaen di. Wrth ni wrando ar dy air di, wrth ni ganu dy glod di, wrth ni fyfyrio ar pwy wyt ti, ar hyn wyt ti wedi wneud troso ni. Ni'n gweddio, bydd ysbryd lan yn ein traws newid ni, i fod yn debygach i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio i ti drigarhau wrthon ni, neu di faddau ni pob bai yn derbyn ni. Neu di nerthu Emyr wrth i fe agor y gair ni, wrth i fe arwen ni yn addoliad ni. Ac arglwydd, ten ymaith unrhyw beth sydd yn cadw ni rhag hoelio'n meddyliau ar yr hyn ni'n ei wneud, ar yr hyn ni'n ei glywed, ar yr hyn fyddwn ni'n dweud gyda'n gilydd. Fel bod ni'n clywed y lais di, a bod ni'n ymwybodol, bod ti'n siarad pob un ohono ni. A bod y air di yn cwmpo ar dir ffrwythlon, sy'n dwy'n ffrwyth, gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad yn gyntaf. Rwyf 9. Datguddiau i mi'n gyson y groes a'r galfari. Y man lle rwyt ti'n canmol dy gariad ato fi. Lot o'ch chi'n gwybod fi'n berson anghofus. Fi angen gosod reminders yn gyson yn y ffôn i am bob math o bethau. Ac i ni gyd yn gallu anghofio di ni. Pethau pwysig, pethau mawr. Mae'r gan gyntaf ma'n dweud yn dydi, weddi ddiw i ddatguddio, i'n atgoffa ni'n gyson am y groes lle mae Duw yn dangos ei gariad
ato ni. Mae'n cyfle i wneud hynny bob Sul, ac wrth i ni nesau at y Pasg hefyd, mae'n gyfle arbennig i ni feddwl am hyn. Ond na ni ddod, na ni foli Duw nawr gyda'n gilydd, na ni sefyll i ganu. Nesau at y Pasg, ac felly y bwriad sy'n gen i, os dyw a'i mynd, dros yr wythnosau nesaf yma yw i edrych ar rai hanesion, rhannau o hanes y Pasg, ac yn arbennig i feddwl be ni'n dysgu am Iesu fel ein brenin ni. Y math o frenin yw yr arglwydd Iesu Grist. Felly bore yma fi eisiau ni droi at yr Efengyl yn ôl Marc. Pennod 11. A ni'n mynd i edrych ar adnodau 1 i 11. Felly Marc 11. Dechrau'n yr adnod gyntaf yma, Iesu a'i ddisgyblion fan hyn, maen nhw'n cyrraedd Jerusalem ar adeg y Pasg. A ni'n darllen hyn. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem, at Bethphage a Bethania, ger mynydd o'r Olewydd, anfonodd ddau o'i ddisgyblion. Ac meddai wrthynt, ewch i'r pentre sy'n gyferbyn â chwi, ac yn syth wrth i chwi fynd i mewn iddo, cewch ebol wedi ei rwymo. Un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed.
Gollyngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych, pan rydych yn gwneud hyn? Dwedwch, mae ar y meistr ei angen, a bydd yn ei anfon yn ôl yma'n union deg. Eithant ymaith, a chawsant ebol wedi ei rwymo o'r ddrws y tu allan ar yr heol, a gollyngasant ef. Ac meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yn wrthynt, beth ydych yn ei wneud yn gollwng yr ebol? A tebasant wyth ei fel roedd Iesu wedi dweud, a gadawyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu, a bwrw ei mentyll arno, ac eisteddodd yntai ar ei gefn. Teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deiliog roeddent wedi torri o'r meisydd. Ac roedd y rai ar y blaen, a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna! Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth hi mewn i Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth, gan ei bod eisoes yn hwyr, aeth allan i Fethania gyda'r 12. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Manda mynd i ddod ymlaen nawr i roi stori'r plant. Bore da bawb, bore da blant. Ni newydd glywed yn y darlleniad am y brenin Iesu yn dewis mynd mewn i Jerusalem ar gefn ebol asyn. Chydig o fisoedd yn ôl, dath y brenin Charles, brenin Lloegr, i Caerdydd, adeg i farw i fam y frenhines Elizabeth. Blant, ydych chi'n cofio gweld lluniau o'r brenin Charles yn crwydro amgylch strydoedd Caerdydd ar gefn ebol asyn yn y papurau newydd neu ar y teledu? Na, o siŵr, na. Felly allwn ni gael llun nawr, allwch chi gweld y llun, mae'n i gofio oedd mae'r llun yn edrych fel y llun, allwch chi gweld o fan hyn, ond ar yr ochr chwith, mae rhywun wedi tynnu llun o'r brenin Iesu ar gefn yr ebol asyn, beth ni'n dychmygu bydd wedi edrych fel yn mynd mewn i Jerusalem. Ond ar yr ochr fe, chi'n gweld brenin Charles wrth ymyl hofrennydd, a dwi'n dychmygu mae hofrennydd preifat y teulu brenhinol yw'r hofrennydd yma. Felly dyma'r dull nath ei deithio i Gaerdydd, ac unwaith nath y lanio'n Gaerdydd, dath y car mawr posh yma wedyn i nôl a i glido fe o fan i fan i'r Eglwys Gadeiriol yn Llandaf ac i Gastell Caerdydd ac i'r Senedd. A yn ôl bob sôn, mae bron pawb yn credu yn byw yn Gaerdydd, felly ni'n gwybod gymaint o traffig sy'n gallu bod yn Gaerdydd. Ond yn ôl bob sôn, stopiwyd y traffig i gyd y dydd yna. Be bynnag oedd car mawr posh y brenin Charles yn teithio, oedd e'n gallu mynd o le i le gyda heddlu di-ri yn gofalu amdano fe o'i flaen a tu nôl i'r car, yn sicrhau bod y brenin Charles yn gallu mynd o le i le yn ddiogel. Nawr, dyna'r math o deithio fi'n credu, ni'n dychmygu brenin i wneud i fynd o le i le, dyfe? Defnyddio awyrennau a cheir a trenau, llongau, preifat, dosbarth cyntaf mewn steil yn mynd o le i le. Ond nid dyna'r y daglen cadw o brenin Iesu yn dewis mynd mewn i Jerusalem ar gefn yr ebol asyn yma. Reit, blant fi eisiau helpu chi nawr. Pa fath o eiriau sy'n dod i'r meddwl pan i chi'n dychmygu neu goffod disgrifio brenin? Pa fath o eiriau? Ie, eto. Cyfoethog. Rwy'n cyfoethog, da ia. Ie, nid rwy'n tlawd, ond rwy'n cyfoethog. Rhyw air arall sy'n dod i'r meddwl pan i chi'n disgrifio brenin neu meddwl am brenin? Eto, na, sefyllog gyntaf, ie.
gwisgo coron, rhywun pwysig yn gwisgo rhywun cyfoethog fel coron ar ei ben. Ie, gret, ie. Rhywbeth arall? Ie, Sata? Pwysig. Ie, rhywun pwysig. Mae brenin yn rhywun pwysig. Rhywun pwysig, rhywun cyfoethog, rhywun sy'n gwisgo coron ar ei ben, digon o gyfoeth. Dyna'r math o berson i'n dychmygu brenin i fod. Ac eto, nid dyma'r dadlen ni'n cael o'r brenin Iesu ar gefn yr ebolasyn yma. Nawr, yn yr Hen Testament, mae Duw yn troi at Samuel, a mae Samuel wrthi'n edrych a chwilio am brenin newydd i bobl fyw ar y bryd. A dyma beth mae Duw yn dweud wrth Samuel yn yr Hen Testament. Paid ag edrych ar ei wedd neu dandra, oherwydd yr wyth wedi ei wrthod. O blegyd, nid yr hyn a wel neu drolyn, person, y mae Duw yn ei weld, yr hyn sydd yn y golwg tu allan a wel neu drolyn, ond yma'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon. Nawr fe Emyr yw'r dweud yn barod, bydd e'n rhywbeth bod yma ar y brenin Iesu yn Marchogaeth ar gefn ebolasyn i mewn i Jerusalem. Ac yn yr ystod o'r wythnosau nawr yn dilyn i fod ni gyda'r Pasg, byddwn ni'n dod i ddysgu a chlywed mwy bod y brenin Iesu yn wahanol i unrhyw brenin arall y byd ac yn well na phob brenin arall sy'n erioed wedi bod. Nawr, nath brenin Iesu ddim dewis eliffant mawr nerthol na cheffyl hyd yn oed cryf i fynd mewn i Jerusalem. Nath e ddewis asyn. Ydych chi'n dal yna? Dwi'n pwyntio ato fe. Dwi'n dau am beth. Dwi'n gweld i'n byd fel hyn. Nath e ddewis asyn. A wrth edrych ar yr asyn yna, dwi ddim yn edrych ar y nifan mawr, cryf, crand, byddwn yn cysylltu â brenin, ydy e? Eitha, mae'n nifan bach eitha di nôl, ddim yn bwysig iawn o gwbl. Ac yn sicr, ni ddim yn dychmygu brenin yn dewis ebolasyn i fynd mewn i Jerusalem. A mae hwn yn dweud llawer wrthon ni am y brenin Iesu. Dy'r pethau ar y tu allan ddim yn bwysig. A dyna beth oedd Duw wedi dweud hefyd o'r Samuel yn sôn am bod Duw yn gweld y galon y tu mewn. Nawr, i ni gyd yn hoffi edrych yn dda ar y tu allan. Dwi wedi prynu cwrt newydd. Hoffi cwrt newydd. Dwi'n teimlo'n gred i wisgo'r cwrt yma fod yma. A sy'n mynd yn bod o hynny o gwbl, mae'n gred, mae'n iawn i deimlo yn dda a eisiau edrych yn dda. Ond i ni'n gallu mynd ati brynu pob math o bethau yn sy'n ni. Teganau gorau, technoleg ddiweddara, beiciau mwy o pwerus, ac ati, i deimlo'n dda ar y tu allan, i edrych yn dda ar y tu allan, felly impreso pobl eraill hefyd. Ni gyd wedi wneud e. Ond, mae Duw yn dweud na, a hyn sydd yn y galon sy'n bwysig. Falle bod chi eisiau bod yn dalach. Dwi eisiau bod yn dalach. Falle bod chi eisiau bod yn fwy clyfar. Falle bod chi eisiau bod yn fwy poblogaidd. Falle bod chi eisiau bod yn fwy cyfoethog. Falle bod pob un o'r pethau yna yn rhywbeth sy'n bwysig i chi. Ond mae Duw yn dweud, na, y galon sy'n bwysig. A mae Duw yn gweld y cyfan. Ni'n gallu gwneud pethau yn gyd. Rhag i neb arall i weld nhw. I ni'n gallu cael pob, ni'n gallu cael meddyliau drwg, ni'n gallu cael meddyliau cas, ni'n gallu gwneud pethau, mae'r cywilydd yn ei ohonyn nhw, pethau ychyfu. A mae'r rhain i gyd yn y galon, ni'n gallu cadw nhw rhag pawb arall i weld nhw. Ond, mae Duw yn gweld yn calon ni, ac yn gweld y holl bethau hyn. Felly, byddech chi'n dychmygu, bydde Duw ddim eisiau nabod ni'n gwbl yn gwybod yr holl bethau ychyfu yma, yr holl bethodau hyn, i ni wneud yn erbyn Duw yn ein calonau ni bob dydd. Ond na, mae Duw yn ein caru ni. Mae Duw eisiau nabod ni gweithred yn calonau caled di tywyd ni. Pam? A sut? Sut ar hyn y deiad mae Duw eisiau nabod bobl fel ni? Wel, diolch i'r arglwydd Iesu Grist. Diolch i'r brenin Iesu na farchogaeth ar gefn ei asyn mewn i Jerusalem. Yr un brenin Iesu oedd yn fodlon mynd i'r groes
a marw ein mwyn ni. Achos yna'r unig ffordd i ddew i edrych arno ni a gallu'n caru ni, diolch i beth oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosto i a drosto chi. Felly cofiwch, tro nesaf, mae rhyw ffrind neu rhywun eich chi eisiau rhywbeth newydd i edrych yn well, i teimlo'n well am yn hynny ar y tu allan. Cofiwch, y galon mae Duw yn gweld, a dim ond Duw sy'n gweld yn calonau ni. A felly, cofiwch hynny, a chofiwch, nid y pethau ar y tu allan sy'n bwysig i'r brenin Iesu yn gwybod, ond yr hyn i chi yn gwneud ac yn teimlo yn y galon. Diolch. Ni'n mynd i ganu eto yn gilydd, ni'n mynd i ganu rhif 100 yng Ngwmpawd 2. Fy Iesu, waredwr, arglwydd, does neb fel ti, deilwng yn wir o molian ti, rhyfeddol yw dy gariad cryf. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu yn gilydd. Arglwydd Duw i ni yn rhyfeddu wrth feddwl dy fod ti o Dduw yn edrych ar y galon. Ti yn hyn adnabod ni arglwydd, i ni ddim yn gallu dy dwyllo di. Dim ots beth i ni'n wneud, neu swn ni'n ymddangos ar y tu allan, rwy ti yn gweld yn calonau ni. Ac eto arglwydd, rwy ti wedi dewis yn caru ni. Ac o arglwydd hir, ti yn gwybod beth sydd tu fewn i ni, os oes gennym ni'r gronyn yna o ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac Dad, ni'n diolch i am yr arglwydd Iesu, yr brenin,
oedd ddim yn edrych felly ar y tu allan. Ond, ie, yn dod yn frenin, brenin cariad, brenin yr holl fyd. A ni'n diolch amdano fe. Diolch bod ni wedi gallu canu nawr amdano fe fel fy Iesu, fy ngwaredwr. Ni'n diolch bod ni'n gallu adnabod yr arglwydd Iesu. Bod wedi rhoi ei hun i ni. Bod ni nawr yn eiddo iddo fe trwy ffydd. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ni'n gweithio byddai hynny'n wir amdano ni y bore yma. Byddai ni yn dod ac yn fel petai'n plygu glin yn ymostwng ger bron y brenin Iesu. Yn rhoi ein ffydd ynddo fe ac yn rhoi ein teyrngarwch ni iddo fe. Does yna neb yn debyg i ti, arglwydd. Does yna neb arall yn heiddi ein ufuddod ni a'n mawl ni. Ac arglwydd, ni'n gweithio y bore yma, neud i'n atgoffa ni o'r newydd am faint y gariad ni. Ac arglwydd, dros yr wythnosau nesaf wrth i ni ddod at y Pasg. Arglwydd, a wneud i, wasgu, pwys ar pethau yma, yn rymus arglwydd ar ein calonau ni, a'n meddyliau ni. Ac bydd gan ni, weld a ryfeddiwr newydd ar dy gariad di. Ac ar arglwydd Iesu Grist, a pwy yw ac ar y cwbl mae wedi wneud trosto ni. Dad, ni yn meddwl am ein byd ni. Yn meddwl am yr hyn mae'r byd yn meddwl sydd yn bwysig. Ni'n meddwl am holl bobl enwog a chyfoethog. Ni'n meddwl am frenhinoedd a arlywyddion ac arglwydd ni'n meddwl am y celebs a ser, byd ffilm a byd chwaraeon a ffasiwn a cherddoriaeth ac arglwydd yr holl beth yma sydd mae'r byd yn trysori ac yn dweud sy'n mor bwysig ac dad, ni'n cyffesu'n aml iawn, ni'n gallu rhoi ein dyhead ni ar y pethau hyn. Ond yna ni'n clywed am yr arglwydd Iesu Grist yn dod. Duw y mab yn dod yn ddyn ac yn dod i Jerusalem ar gefn asyn. Ac yn dod gyda'i freichiau yn lled agored i dderbyn ac i groesawu unrhyw un at y fe ei hun. Arglwydd, diolch am hyn. Diolch fod yn frenin i ni yn gallu ei adnabod ac yn gallu ei alw yn frawd i ni. Diolch i ti am hyn. Dad, ni'n gofyn felly. Am wneud i siarad am ei bore yma ac dros yr wythnosau sy'n dod. Ni'n gwybod hefyd arglwydd wneud i ddenu pobl at ti dy hun. Os gwelid i fod yn dda. Ni'n clywed yn ein darlleniad ni am y tyrfaoedd sydd naill yn canmol Iesu ac yn ei groesawu fel brenin, neu arglwydd wrth gwrs yr holl tyrfaoedd eraill oedd yno ac yn clywed y pethau hyn ac a falle ddim eto wedi credu a derbyn Iesu fel brenin. Ond ni'n gwyddio nawr dros yr wythnosau nesaf bydd yna bobl yn cael clywed am Iesu trwy ni fel eglwys ac arglwydd trwy dy bobl di ar hyd a lled ein byd ni. Ac arglwydd, gad i bobl ddod i weld ac i glywed mwy amdano fe. Arglwydd.
Arglwydd, gogonedda dy enw mawr di, os sgweli di fod yn dda. Da bydd gyda ni nawr. Clywyn gweddi ni. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni eto o'r atodiad rhif 36. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Yr ai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n merthu'n byddin. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll a chanid yn gilydd. Sgwn ni oes rhywun yma'r bore yma wedi cwrdd â brenin. Ni'n gwybod bod yna un neu ddau wedi cwrdd â thywysog. Un neu ddau all wedi cwrdd â frenhines. Ond beth am frenin? Oedd y mam dan holi'r plant. Pa bethau sy'n dod i'r meddwl pan ych chi'n clywed y gair yna, brenin, ac mae'r atebion o'ch chi'n disgwyl yn dyfe. Rwy'n cyfoethog, rwy'n yn gwisgo coron, rwy'n pwysig, rwy'n sydd yn derbyn lot o sylw, rwy'n falle chi ddim yn cael mynd yn rhy agos atyn nhw. Mae gen nhw security ac rhyw filwyr yn ei gwarchod nhw. O dros yr wythnosau nesaf ni, os dyw ei yn mynd i glywed am frenin arall. Brenin gwahanol iawn i'r hyn
oedd ei bobl ei hun yn ei ddisgwyl. Y brenin Iesu. Rydych chi'n cofio pan ddechreuodd Iesu ar ei weinidogaeth gyhoeddus, pan nath e ddechrau pregethu i'r bobl, oedd ei neges yn neges syml iawn. Edif ar hewch a chredwch yr efengil oherwydd mae teyrnas Dduw neu teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. A fi'n siŵr oedd y bobl oedd yn gwrando ar hynny yn crafu pen yn meddwl be mae'r boi'n yn golygu, be mae'r dyn yma, yr Iesu yma o Nazareth, Iesu mab y sair, y dyn yma oedd siŵr o fod yn dillad ddigon cyffredin. Be mae yn ei feddwl wrth ddweud fod teyrnas Dduw wedi dod yn agos? Wel, wrth gwrs, beth oedd e'n golygu oedd fod y brenin wedi cyrraedd. Fe yw'r brenin yn frenin gwahanol iawn, falle'r hyn bysyn ni yn ei ddychmygu. A fan hyn nawr, wrth i ni nesau at hanes y Pasg, wrth i ni gyrraedd uchafbwynt gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni ddod at yr uchafbwynt yn yr efengylau, chi'n dychmygu'r disgyblion fan hyn, yr oes i wedi ei ddilyn am flynyddoedd yn meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd? Ni'n gwybod mae Iesu yw'r Meseia, ni'n gwybod mae fe yw'r brenin, a ni'n mynd lan nawr i Jerusalem. Efe dyma'r foment mae'n mynd i gael ei goroni. Efe dyma'r foment mae'n mynd i gael ei ddatguddio yn ei ogoniant ac yn mynd i eistedd ar ei orsedd. Achos dyna ni'n disgwyl, nag yfe? Dyna ni'n meddwl am wrth ddychmygu brenin. Lot o'ch chi'n gwybod fi'n hoffi ffilms Disney, fi'n hoffi gwylio ffilms Disney efo'r plant. Un o'n hoff ffilmiau Disney erioed yw Aladdin. A chi'n cofio, os chi wedi gweld mae Aladdin, mae'n gofyn i'r genie am fod yn, tywysog mae eisiau bod, Prince Ali Ababwa. Ac mae'r genie'n wneud be mae eisiau am Aladdin yn cyrraedd y ddinas fel tywysog. A beth sy'n wir amdano fo? Wel, mae ar eliffant fawr. A mae ganddo fe'r holl osgordd yma, a'r gwisgoedd yma, a'r cyfoeth yma, a'r holl peacocks, a'r camelod, a'r holl pobl yn taflu clydda fe. A dyna sy'n mae brenin fod i edrych na gyfa. Ond nid y brenin Iesu. Mae'n dod ato ni fel brenin gwahanol. A fi wedi benthyg llinell allan o gan i ni'n canu weithiau. Fe yw'r brenin tlawd. Hwn yw ein Duw. Y brenin tlawd. Yr un holl gyfoethog, etifedd, nefoedd a deiar, brenin y bydysawd, ond mae yn dod yn dlawd. Mae'n gadael ei ogoniant, mae'n gadael ei gyfoeth, mae'n dod yn ostyngedig ac yn afwyn. Fe welwn ni, mae'n dod i ddioddau, mae'n dod i farw mwyn ei bobl. Does yna ddim brenin arall, newch chi ddim ffind o brenin arall fel hwn. Ni'n mynd i ddechrau gweld hynny'r bore yma, wrth i'r brenin gyrraedd Jerusalem. A pwynt cyntaf yn syml iawn yw hyn, mae Iesu yn dod fel brenin tlawd. Okay? Mae Iesu yn dod fel brenin tlawd. Yn yr Hen Testament, oedd Duw wedi addo anfon brenin. Oedd wedi addo yr Meseia. Felly mewn ffordd, beth sy'n digwydd fan hyn yn Marc 11 yw o'r diwedd, mae addewidion Duw yn cael eu cyflawni. Mae'r Meseia oedd y bobl wedi disgwyl amdano mor hir yn cyrraedd, a mae'n cyrraedd ei brif ddinas. Dinas Dafydd. Y Meseia oedd e'n mynd i fod yn fab Dafydd. Oedd e'n mynd i eistedd ar orsedd Dafydd am byth. Ac oedd e hefyd, wrth gwrs, yn mynd i fod yn fab i Abram.
Ac ni'n gwybod hefyd yn mynd i fod yn fab Duw. A dyma fe, ac sy'n mae'n cyrraedd. A pan ddeithant yn agos i Jerusalem, a Bethfage a Bethania, ger mynydd yr olewydd. Anfon o ddau o'i ddisgyblion meddai wrthynt, ewch i'r pentres i gyferbyn â chwi, ac yn syth wrth i chwi fynd i mewn iddo, cewch ebol wedi ei rwymo. Un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gallyngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych, pam rydych chi'n gwneud hyn? Dwedwch, mae ar y meistr ei angen a bydd yn ei anfon yn ôl yma yn union deg. So mae'r brenin yn cyrraedd ei ddinas ei hun. So mae'r un yma yn cyrraedd ei bobl. So mae'r un yma yn cyrraedd y man lle fydd e'n teyrnasu. Wel, mae'n dod yn dlawd. Dwi ddim jyst yn dod ar gefn asyn, sylwch. Mae'n dod ar asyn, mae di benthyg gan rhywun arall. Ys dim hyd yn oed ganddo fe asyn ei hunan. A ni'n darllen mewn man arall yn dini, mae'r arglwydd Iesu'n dweud bod gan llwnogod ei ffai, ond sdim gan fab y dyn lle i roi ben i lawr. A ni'n gweld mewn arall, mae rhywun yn gofyn cwestiwn i Iesu, mae eisiau dangos rhywbeth iddyn nhw yn defnyddio darn o arian, ac yn lle mynd i'w boced ei hun, i'w wallet ei hun fel petai dwi'n methu, mae'n gorfod gofyn i rhywun arall, ro darn arian i fi. Dyma'r brenin tlawd. Wrth ddewis ddod i'n byd ni. Wrth ddewis cymryd cnawd a dod yn berson. Wrth ddewis dod i achub, dyma fe'n dod yn dlawd. Yn dewis gadael y cwbl ein mwyn ni. Y man yn cyfeirio ynghynt at y brenin, brenin Lloegr Charles III. Ac os dyw e'n mynd, bydd e'n cael ei goroni mewn ychydig o fisoedd. Maen nhw'n amcangyfrif, sa'n gwybod hwn yn wir a'i peidio, ond maen nhw'n amcangyfrif bydd y coroni, y seremoni, yn costio rhyw 100,000,000 o bunnoedd. Ac hynny yw, chi'n gallu dychmygu nawr yn chi be fydd yn digwydd, yr holl martio yna, ceffylau, cerbydau, efo air drostyn nhw i gyd, ac wrth gwrs y coronau gwahanol a'r diamantiau, a'r cyfoeth a'r gwisgoedd. Wrth gwrs, rhan mawr o'r gost fydd y security. Yr milwyr, a'r heddlu, a'r fences, i gadw pawb i ffwrdd. Ond dyma, na'r gwir. Hynny yw, maen nhw'n trefnu parti 100,000,000 o bunnoedd wedyn ni, faint ohono ni sy'n debygol o gael gwahoddiad? Wel, neb. Cymarwch hynny gyda'r brenin yma. A fi ddim eisiau pigo ar Charles, achos dyna sy'n ma brenhinoedd ein byd ni, ond nid fel na mae'r brenin Iesu. A ni'n meddyliwch amdano fe, chi'n gweld y dyn yma yn reidio ato chi a mae ddillad e'n ddigon cyffredin. Ac mae y bobl yn gweiddi ac yn bloeddio ac yn canu ac yn taflu ei mentyll ac yn taflu ei dail ar y llawr ger ei fronau, ac eto chi'n edrych arno fe, mae'n ddigon cyffredin. Mae'n reidio ar gefn ebol asyn. Hynny yw, mae'n frenin i chi. Na'r pwynt. Pwy sydd yn gallu dod at y brenin yma? Pwy sydd yn gallu dod yn ddisgybl ac yn ddilynydd i'r brenin yma? Pwy sydd yn gallu dod yn ffrind ac yn frawd neu'n chwaer i'r brenin yma? O chi a fi. Ac unrhyw un. Wneith e ddim eich gwrthod chi. Wneith e ddim edrych lawr
ei drwyn arnoch chi. Mae yna hanes yn does, pan mae yna bobl yn trial dod at Iesu, plant bach, a'i rieni nhw. A mae yna security yn stopo nhw rhaid dod, y disgyblion maen nhw'n dweud, na sori, chi ddim yn cael gweld Iesu, mae'n rhy bwysig, mae'n rhy brysur. A be mae Iesu'n dweud? Mae'n dweud, stop. Peidiwch rwystro rhai bychan, gadewch iddyn nhw ddod. Hynny yw, sa'i angen bodyguards, sa'i angen barriers. Dewch ata fi, bawb, sy'n flinderog ac yn llwythog, am i rof o'r ffwystra i chi. Dyna'r math o frenin sydd gyda ni fan hyn. Brenin sydd â a chydymdeimlad i'w bobl. Mor wahanol, fel fi'n gweud, i frenhinoedd ac arweinwyr y byd, mor wahanol i ser a celebs y byd. Mae'n frenin tlawd. Falle bod chi ar hyn o bryd yn stryglo. Falle bod chi yn poeni am arian a chostau pethau. Falle bod yna beth eraill yn eich poeni chi ar hyn o bryd. Chi ddim yn gwybod lle i droi. Pwy fydd yn helpu chi, pwy fydd yn gwrando. O dyma i. Dyma i wneud beth ein gwrthod ni, neu'n hanfod ni i ffwrdd wrtho fe. Os y'n ni'n geisio fe a'n holl galon, os y'n ni'n dod i mewn ffydd, mae'n barod i'n derbyn ni. A mae'n gwybod beth yw hi i ddiofe. Mae'n gwybod beth yw hi i fod yn anghennus ac yn dlawd. Mae'n gwybod beth yw hi i gael ei wrthod a'i frydychu, a'i frifo. Mae'n dweud, na i fod yn frenin i chi. Nawr falle, ar y pwynt yma, chi'n meddwl eich hun, ond wel, mae hwnny'n swnio'n braf, ond mewn ffordd, pam ddylse ni ddilyn y brenin yma? Fi'n gweld bod e'n wahanol, ydy, mae'n ostyngedig, mae'n addfwyn, mae'n wahanol i frenhinoedd eraill, ond pam ddylse ni ddilyn fe? Peidiwch cael eich twyllo, chi'n gweld. Ydy, mae Iesu'n dod fel brenin tlawd, ac eto ar yr un pryd, fe yw brenin yr holl byd. Fe yw brenin y bydysawd, a mae yn deilwng o'ch teyrngarwch chi. Ni'n gweld, ni wedi sôn tipyn yn barod am yr asyn yma. Mae'n drawiadol, nag yw e. Chi'n gweld Iesu'n dod ar asyn, ac ydy, mae'r asyn yn pwyntio at ei ostyngeidrwydd. Mae'n dangos rhywbeth o'i gymeriad e. A bydd rai o'ch chi'n gwybod fod yr asyn hefyd yn cyflawni proffwydoliaeth. Yn yr Hen Testament, llyfr Secharia, pennod 9, adnod 9, ni'n darllen y geiriau hyn. Llawen ha yn fawr ferch Seion, enw arall am Jerusalem, bloeddia yn uchel ferch Jerusalem, wele dy frenin yn dod atat a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol llwdn asyn. Yr pwynt sy'n dod drosodd fyna yw, ydy, mae'n ostyngedig. Mae Iesu yn dod ar ebol asyn, yn addfwyn ac yn dyner ac yn dlawd ac yn un o'i bobl. Ond ar yr un pryd, mae'n dod mewn buddugoliaeth. Mae'n dod gyda gwaredigaeth. Mae'n dod i achub ei bobl, mae'n dod i frwydro yn erbyn ei elynion ac i goncro gelynion ei bobl. Pwy yw'r un yma sy'n dod ar ebol?
Wel, mae yn frenin Jerusalem. Fe yw mab Dafydd, fe yw'r un sydd wedi ei benodi i deyrnasu am beth. Ac yn wir, mae'n fwy hyd yn oed na hynny wrth gwrs, achos wrth i Iesu gerdded, neu wrth iddo fe reisio ar yr asyn yn hytrach. Ni'n clywed yn adnod 7 yn dyn. Deithant ar ebol at Iesu, a bwrw ei mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn, teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill gang hennau deiliog roeddent wedi ei torri o'r meisydd. Roedd y rai ar y blaen a rai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. A mae'r dorf yn hyn yn dyfynnu o Salm 118. Y salm oedd yn addo bod y Meseia yn mynd i ddod rhyw ddydd, ac fel rhan o'r salm ni'n darllen y geiriau hyn. Salm 118, adnodau 25 a 26. Hosanna, rydym yn erbyn arglwydd achub ni. Dyna mae'n golygu, Hosanna, achub arglwydd, achub ni. Rydym yn erbyn arglwydd rolwyddiant, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithion chwi o di yr arglwydd. A beth sy'n digwydd fan hyn wrth i'r brenin tlawd gyrraedd ar gefn asyn? Wel, mae'r arglwydd ei hun wedi dod. A dyna pwy yw yr arglwydd wedi dod mewn buddugoliaeth. Duw ei hun wedi dod i waredu, i achub ei bobl. Nawr, sut mae'n mynd i achub? Sut mae'n mynd i ennill y buddugoliaeth? Wel, bydd rhaid ni aros rai wythnosau i glywed hynny'n llawn, ond mae'r Salm 118 yn rhoi hint i ni. Mae'n dweud yn Salm 118 adnod 22, maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Mae'n dweud mae'r Meseia yn mynd i gael ei wrthod. Fel carreg sy'n cael ei wrthod gan yr adeiladwyr, ond yna yn troi y garreg mwyaf pwysig yn yr adeilad i gyd. A dyna sy'n mynd i ddigwydd, yn dyfa? Ni eisiau mynd gormod ar y blaen nawr, ond mae hwn yn digwydd ar ddydd Sul. Wel, llai nag wythnos wedyn. Erbyn ti Gwener, mae'r un yma mynd i gael ei wrthod. Mae'n mynd i gael ei arestio, a'i gyhuddo ar gam, a'i ddedfrydu yn eog, fod ei hun yn ddibechod. Mae'n mynd i gael ei fflangellu, a'i giro, a'i boeri arno, a'i amharchu. A mae'r brenin yma'n mynd i wisgo coron o ddrain, ac yna, a mynd i gael ei ladd ar groes. Pam? Wel, mwyn achub. Mae'n dod mewn tlodi, mae'n dod mewn gwaeledd, mae'n dod yn ostyngedig, mae'n dod i gael ei wrthod, oherwydd wrth gael ei wrthod ar y groes, mae'r arglwydd Iesu yn cymryd arno fe ei hun, ein pechod ni, yn cymryd ein tlodi ysbrydol ni arno fe ei hun mwyn rhoi bywyd. Dyna pam. Fe yw y Meseia. Fe yw y brif gongolfaen, yr un mwyaf pwysig a mwyaf gwerthfawr. Fe yw'r un sydd yn mynd i eistedd ar orsedd Dafydd am dragwyddoldeb. Mae'n mynd i fod yn frenin am dragwyddoldeb, a felly mae'n mynnu nawr ein teyrngarwch ni, ein hyfuddod ni. Felly gofyn i chi, be fydd ein ymateb ni i'r brenin yma? Sech chi feddwl am hynny bore yma, gyda'r wythnosau sy'n dod, beth bydd eich ymateb chi iddo fe?
tynnu at y diwedd nawr. Jyst eisiau nodi un peth pellach am yr asyn yma sydd wedi cael gymaint o sylw. Falle na chi sylwi, mae'n cael ei nodi amdano fe. Yr arglwydd Iesu yn dweud, cewch ebol, adnod 2, cewch ebol wedi ei rwymo. Un, nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Pam? Pam bod hynny'n cael ei nodi? Wel, ar un law, mae'n pwyntio at y ffaith bod Iesu yn special. Hynny yw, fe yw'r cyntaf i reidio'r asyn yma, a falle yn rhoi rhywbeth arbennig i'r achlysur. Mae'n bosib. Mae hefyd yn awgrymu rhywbeth arall yn dydi, achos be byddai'n wir am ebol sy'n erioed wedi cael ei reidio o'r blaen? Wel, dwi'n siŵr o fod ddim yn mynd i ymateb yn wych i'r profiad ydy e. Hynny yw, ni'n meddwl am asynod fel anifeiliaid styfnig. Stubborn as a mule, chi'n gweud yn Saesneg. Hynny yw, chymod, os oedd rhywun yn dringo ar eich cefn chi am y tro cyntaf, fi'n siŵr falle byddwn yn rhywbeth yno chi oedd yn gwrthod hynny. Ac eto ni ddim yn clywed fod hynny'n digwydd, sy'n awgrym o hynny. Mae Iesu'n cymryd yr ebol yma, ac bod neb wedi bod ar ei gefn erioed, mae'r ebol yn caniatáu hynny, fel petai. Yn derbyn ar ei gefn, yn ei derbyn fel brenin mewn ffordd. Chymod, falle bod chi bore yma, chi ddim yn Gristion, chi ddim di arfer plygu'ch glin i neb, chi ddim di arfer cael brenin yn reidio ar eich cefn ac ymostwng, a falle bod yna rhywbeth yno chi'n clywed y peth yma, ac chi'n cicio, chi'n gwrthryfela, chi ddim eisiau fe. Ond dyma yw eich brenin chi. Mae'r brenin Iesu fan hyn, mae'n cyrraedd a mae'n mynnu ein teyrngarwch ni. A does na ddim dewis arall. Ond chi'n methu gweud, wel, na'n gymryd brenin gwahanol, achos un dydd, fe fydd pob teyrnas yn cael ei darostwng. A fydd pob brenin, pob un sydd mewn awdurdod yn gorfod plygu, a pob tafod yn cyffesu mae fe yn unig sydd ddiw. Ac os ych chi'n parhau yn eich gwrthryfel, os chi'n parhau i strancio a gwrthod y brenin yma, yna un dydd fe fydd yn eich gwrthod chi yn derfynol, a fydd hynny yn beth ofnadwy. Pam byddech chi eisiau gwrthod brenin mor dda? Brenin sydd yn eich caru chi. Brenin sydd wedi rhoi ei fywyd trosto chi. Brenin sydd eisiau y gorau i chi. Pam byddech chi'n gwrthod y brenin tlawd, y brenin Iesu? O, diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Grym Mawl 1. Can, byddwn ni'n canu tipyn dros yr wythnosau nesaf, os dyw a'i mynd. O'r nef, y daeth fab dinan. I'r byd yn dlawd, heb feddi dim. I weini'n fwyn ar y gwan. Ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. Fe'n geilw oll yw ddilyn ef. I fyw bob dydd fel penanreg wew o'i law, fe roddwn faw i'r brenin tlawd. Yn ei sefyll yn ei ganu dyn.
ddaran ati i barhau, i siarad â ni. Arglwydd i ddangos mwy ni o'r brenin Iesu o'i natur a'i gymeriad ei dad helpa ni. I beidio bod yn ystyfnig, ond arglwydd na helpa ni i weld mae Iesu yw y brenin sy'n heiddi ein clod ni, a'n mawl ni, a'n teyrngarwch ni i gyd. Da, diolch amdano fe. Bydd gyda ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist.